Bala harga aja gebrak ngeprank. Di balik ini pak ngeprank ngeprank. Dia macam jam ya udah. Dan wani orang demi dari kan mama. Lu saja. Mama. Bebe dulu ah. Peman sortir udah mudah tampil lagi ya. Ikut sortir udah mati. Udang hidup ya. Ada lagi dah. Nah, udah. Hebat. Peliri. Anak kecil. Dia yang lebih ya. Peman dicok ditop kedai. Ya, anak ni pilih kan cung. Gimana aku pilih dia. Karena udah mandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan-rekan semua. Jumpa lagi bersama kami di channel Putri Officer ID. Jadi di pagi hari ini kita coba mancing di sungai di spot yang berbeda. Kita juga mencari keuntungan, mencari rezeki, ya kan. Mudah-mudahan di pagi hari ini kita diberi rezeki yang secukupnya ya. Kalau berlebihan nanti kita nggak bisa bawa pulang. Oke rekan-rekan. Jangan lupa Dukung terus channel kami dengan cara like, subscribe, komennya juga rekan-rekan ya. Jangan lupa tombol notifikasinya. Oke. Selamat menyaksikan. Peman dia dah mau. Pilih no bak baraka. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mandi undang-undang. Lỡ gì đi ngon. Ini lagi. Sungai ada bagok. Apa? Habla más, ¿no? Bunga pun sih tadi. Kami tak betul ada juga. Kami rekan-rekan.
ikannya. Waduh, belama rasanya. Itu lama ya, mantap strike ini. Oke rekan-rekan, ini kita lagi mancing kena badai ini. Anginnya keras sekali. Ini ada orang lagi berteduh juga ini. Ini rekan-rekan ya. Ini ada abang ini juga ini dari jauh nih dia nih. Aduh ya udah. Waduh, untung ada terpal nih dikasih sama abang-abang buat berteduh ya kan. Bang, mana bang? Mantap ah, mancing di tengah badai ya. Dalam, mana padut dong. Mama kepada. Tahun dah kelok kan dia yang. Dah menang ini Honda. Anda ini. Anda masuk. Oke rekan-rekan, jadi hari ini kita dapat hujan deras sama angin dari sana. Kamera kita ngeblank, jadi nggak sempat ngerekam rekan-rekan. Jadi kita review yang kita dapat ya rekan-rekan ya. Memang agak mengecewakan juga dikarenakan strike-nya kita rekan-rekan nggak bisa melihat. Jadi alhamdulillah kita hari ini dapat kerapu lumayan besar juga, sekitar 7 on, ya kan, sama apa, ikan baung sama ikan belama ya rekan-rekan ya. Rekan-rekan bisa lihat. Kita udah sampai di rumah baru bisa merekam bang ya. Alhamdulillah tadi kita dapat disampar ini ya, waktu angin kencang sama hujan deras kita disampar sama ini. Oke rekan-rekan, Besar ya? ya alhamdulillah ya. Ya untuk video kali ini aja rekan-rekan. Jangan lupa tonton terus video kami dengan cara like, subscribe, dan notifikasinya. Insya Allah bermanfaat untuk saya dan rekan-rekan semua. Oke rekan-rekan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.